Assalamualaikum dun sana. Ba kabar? Lo, le sehat? Alhamdulillah yo. Sile banamu, sile tuo singgalang Indo, mewakili seluruh sasaran sile di nagari Singgala. Sile yang diajarkan oleh para guru, angku ange makati gindo, angku mangguang nangkunya, Sultan Barbanso, Sultan Sinaro, dan Sultan Rajoanggi. Wakatu sile diajarkan salamu nagari Singgalang takambang. Jiko pandang jauh Allah dilayangkan, pandang dake Allah kita tukiakan. Allah takalam jota bayar, Allah takile sado ngantaan. Ikulahnya anak rang mudo-mudo dari singgahan alam atau nagari Singgala. Rancak nagari de rang mudo, elok nagari de di Paliaro. Menjago nagari Singgalang ialah anak rang mudo Paliaro, Paliaro kato, Paliaro sopan jo santun, sarato mampaliaro budayo. Di berbagai acara sile iko alah tampil dan diperagakan oleh pemuda-pemudi masyarakat nagari Singgala. Kalua pun alah ada pulo tampilnya, tidak hanya di nagari Singgala. Paliharo diri, paliharolah badan. Dengan sile muda-mudi menjago badan. Kiko ado mara bahayo datang.
Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk silet dua permainan